Itulah di den nan katuju. Karano salamo bacarai-carai urang siko, lai bahati dek daoi, sanang sajo memang kami diarak anak kanduang, ya paruntuangan. Lawan ka boneh dai ka pabuek, oi amak, ambiak bajak ane dah, ampang singkah lalai, ampang singkah dima-dimanyo. Kok ado salah dek dai tapabuek dunsanak, asa dek mamak, oi, ka nan bana lalai, ka nan bana risau nantinyo. Medan hadir, yes. Samalam guyuran nan baundang deda, nan badendang kami basamo. Tali ka kami rantang panjang, nan babadi mamutuihnyo lalai, mamutuihnyo lalai. Memang ko Ayu di Solok. Di Solok. Kali bawa di Pulau Rimba Medan, anak ruso mati tadapiang lai. Aya ko adawa tolong ditimbang memang, ko badoso ampun nan lapiang lai. Karano dek inyo nan kanduang. Iyolah, Mamak, hidup sanak lah panjang pulo singgalan itu. Ditingkah dek arau lamo, disudahi juo. Dek tahu basiang. Yo, dari dulu Singgalang Jaya. Yo, kapado Mamak jo dunsanak nan lah hadir malam kini bagurau, kalau ado nan ka bakandak lagu, buliah disabuik ka muko atau dicatat antaan ka muko. Halo. Malam juga. Kakak acara di Solok, di Gaul. Waalaikumsalam, Dik. Cari kartonnya lu. Pakai karton. Pakai karton, Dik. Iyo, jadi. Malin Baringgi lagunyo Sinar Riau. Lampu urang kurang marambu. diagiah kandak ciek surang, agiah kandak nan partamo dari Mak Malin Baringgih. Lagunyo Sinario, lagu panaragaan Mak Malin. Sinario. Tu banamo Mak Sinario. Si John minta ratok. Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ratok, ratok. Parambahan. Panta basiang. Saya nanguih. Ratok anak ayah. Malam rencana ko, malam juga. Dari rumah je buek catatan tadi. Ini sikon tak apa? Masuk koto ada karimbo, sayang mako, pintau bakayu. Anu numpang iduik deh, jangan apel. Apel. Iyo. Iyo, Kak Mek Uni ko. Uni ndak bisa kan dapur, Bang. Makasih, Din. Makasih. Alah, dulu, Bang. Sinario. Acara di Solok, di Lawang. Iyo lah dek kartu awak sangaik manumpuak, yo tapaso diagiah ciek-ciek pantun. Agiah kandak dari Pak Eri dulu dari Nia Banda yo. Lagunyo Arau Babeliang. Yo, salam-salam dari Pak Eri, Dakira jo kawan-kawan dari Nia Banda kapado pagurauan nan hadir malam kini. Kok ketek indak disabuik namo, gadang indak dipuji gala. Salam-salam dari pagurauan Nia Banda untuak kasado-sadonyo. Lagunyo Arau Babeliang. Sepentas-sepentas sorang se lagu ni. Dayusman Guci. Ini Dayusman sajo namonyo. Yolah, lah panjang pulo kandak dari Pak Eri, rombongan dari Lia Banda. Jadi tuka lai kok baliang-baliang, jadi kandak ciek surang. Ko kandak dari Pagurau Sok Laweh lain lo, Delta. Oh, lagunyo Malam-malam Bainai. Tapi di ujuang pantun si John jo si M. Lagunyo Malam-malam Bainai, tapi nan ka jadi anak garonyo M Lia, oh, marapulainyo si John dari Sok Laweh. Malam-malam Bainai. Jak dulu sudah resmikan. Malam-malam Bainai. Yo, tapaso si M nan balagu yo. Wan Babang Ijol. Si N naik dulu, si N. Terima kasih, pura-pura. Si N naik dulu, si N. dek lagu wak sangaik manumpuak, yo tapaso diagiah kandak ciek surang. Agiah kandak dulu dari Uncu Piri, jo kawan-kawan lagunyo Kincia Tuo. Basaba lagu ratok-ratok dari kawen dengan sabana-bana sarik-sarik buah. Kawen, taya, sa kawen. Ini maleh ambiak kawen ni. Ini sabana ratok-ratok aja dia, dia kawen lagi. Iyo, beko maratok lewat jam 12 kateh kawen. Banyak, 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 banyak.